Moi kelang dang, tuwi nangdunglo sita. Sudah patap. Nanglitum media akhei atum nangkachetongdun thek apot media akhei atum aphanta nangtum aphan kardom neli nangchipilo. Pini amei kedo nangkok adim lapulo, ilitum Karbi akhei atum ke ako pirthe kangdung ahut penta sar kecho lar kecho pulo tangte hala Rukasen Harbamon helo kapinchong pinthi kangcheng. Langso angthun pensi pini alangli dak Nihang Rongkethe ahavar along alangli Teron asangho, well, Longki Teron, alangli sitame sar kechoji kemang ajir ding-o tahai. Sitame apun achak aro ateng chokche te sar cholongledetji pusi alangli kebor-i kebor-i pen non pini an abangke alangli neli long vangsi Vophong asar Voni asar netum lumjong lumji Nihang alongri ke sar choji lar choji pulo tangte Vophong asar Voni asar lumjong asar lumji asar along damsi man peng chohang nangpo. Lasi man peng hang-amdetlo pulote lasi Vophong asar man peng pidunpo. Arong ke, ong lo, Khoyasing Teron arong lo he. Nelitum ke Nihang Rongkethe pen nelitum pu area lo he. Lasi dak abangke Khoyasing Teron arong lo. Halaso ahut neli pu. Oh, neli men abangke kalang lo, Longki Teron. Ta non la Jubi kecho abangke he. Longki Teron pulo. Mane halaso ahut sar chohang, man peng chohang dam ke Rong Nihang. Rong Nihang Rongkethe alongsi man peng chohang damlo. Dak nelitum akai adhu he. Amatsi hala neli pu ta koson pen ne pu apor kachetong te ba churi chorlam kesung katora kedopok pen lone amatsi neli pu ta pu arnam arni manlo. Iya arnam pu pachekak pen. Labangso ako aman pu gaonbura gaonbura pu aman ako neli pu dengdun thulo. Neli pu dengdun pen la neli pu ta klemji pachunji pu aning do. Seta pachun kang thekthedetlo lata. Mane abidi suri mane kelong thekthe avarsai lahai pen ajoksi ako pu uvi hini kedamjilo. Sar chebak thekthe, chom chi thekthe. Lasi laso aman abang ako neli dengdun thulo, gaonbura pulo. Gaonbura puchot ta chokche pulo. Dak chethan chimumlo. La Rong Nihang iti pulo. Salbari atum penta, pu longri asar atum penta. I rong gaonbura puchot ke non ke sar chepape, lar chepape, man ave, peng ave, ser phuho ave, rup phuho ave pulote. E nahok letum, chotli chukhi non, chujun chukhi non biya. Ha phusar phisar pen kedo aningkan hala ke 779 pusi pu he. 1979 pusi pu atum nangthan pachini kita. Lapen ladak arong abangke ho lan leke thik ubi kali lang. Don ingkoi si do lapu. Angkang lake thik kali lang, havar lake thik ta kali lang, seta halaso ahut la-an asong pen nangdo nangthakdet, dangdetlo, apotsi sar chohang damdet, lar chohang damdetlo, apotsi.